Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Mas Billy Avantiar dari kelas 11 TKR 1 nomor absen 19. Di sini saya akan melakukan membacakan wiring diagram Avanza atau Xenia untuk wiper dan buzzer. Dari baterai menuju ke fuse Blingman, dari fuse Blingman menuju ke 1B, 1B menuju ke 40 AM1 pin 1, dari pin 1 menuju pin 2, pin 2 menuju ke ID2, ID2 menuju ke I5 ignition switch, AM1 pin 1, dari AM1 pin 1 menuju ke IG1 pin 2, IG1 pin 2 menuju ke 7,5 IG1 atau back pin 1, dari pin 1 menuju ke pin 2, dari pin 2 menuju ke IG relay pin 2, dari IG relay pin 2 menuju ke kumparan ke pin 1, dari pin 1 menuju ke masa. Alhasil kumparan akan terjadi kemagnetan sehingga pin 5 dan 3 terhubung. Selanjutnya baterai menuju ke fuse Blingman, dari fuse Blingman menuju ke 1B, 1B menuju ke 40 IG1 pin 1, dari pin 1 menuju pin 2, dari pin 2 menuju ke ID2, dari ID2 menuju ke 5, dari 5 ke saklar, dari saklar ke pin 3, dari pin 3 menuju ke 20 ampere wiper washer pin 1, dari pin 1 menuju ke pin 2, dari pin 2 menuju ke 4B, dari 4B menuju ke 3S, dari 3S menuju ke 5 plus S, dari 5 plus S menuju ke front wiper switch plus S, dari plus S menuju ke plus 1, dari plus 1 menuju ke plus 1 pin 4, dari plus 1 pin 4 menuju ke 2 plus 1, dari 2 plus 1 menuju ke motor wiper, dari motor wiper menuju ke E ke masa. Alhasil wiper blade akan bergerak dengan lambat dan berhenti di tepian kaca. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.